Titiang pamargi mangda katur raris Ida ngranjing ring utaman mandala. Prasida biuhana puniki ambil jebos menurut riki. Desak kangin, desak kangin, nggih, kanan kiri, nggih. Nggih. Asapunika ambil. Mangkin ajeng drika ring ulu. Ngambil. Mangku Kahyangan Dalem, yan ten wénten Mangku Prajapati, Mangku Puseh, Désa Puseh, nika. Ida jagi pacang masarat, atur titiang. Malinggih. Masila nika, nggih. Ring guna nika siki-siki kang ya. Ida jagi masarat. Risampun katur pelataran. Malinggih. Nika kanan kiri, maka sami setia sapunika. Asiki, asiki. Ratu ring Puseh Sakti. Ring Puseh Sakti. Riwus ring Puseh Sakti, nglantur ring Premas. Risampun punika, sané mundut Ida Sesuwun Ratu Niang, mangda nyarengan mamargi driki, yan ten dados munggah ring Puri Agung, kangkat nangaran niki kémanten. Ngaksi muputang ring niskalané. Duaning titiang pinaka banyak ratu, maka sami lampun darat-darat pangubakti ring sekalané kadi mangkin. Durus, Jero Mangku. Durus, durus. Ambil. Duaning mangkin, Ida nyekalang ring nis menawi sampun Ida muput. Wantah ayah-ayah titiang nyekalang pangubakti titiang, maka sami ngantukin Ida. Premas, tedonan dumun. Sedangan ngranjing ring utaman mandala, nyanggra minakadi ayah-ayah Premas puniki. Malih jebos, risampun wénten. Apa mriki? Sedekané sané ayah ring nang perak itu. Terus? Nika pangawin malih siki ayah nawéna. Durus sané mundut Ratu Niang dumun. Sané mangkin durus, cempana nika, angkat sami. Alon-alon.